Mlaliki 1. Mau a Mlaliki mwana wa Davide mfumu ya Yerusalemu. Zachabe ati Mlaliki, zachabe zonse ndi chabe. Kodi ntchito zake zonse munthu asauka nazo zimpindulira chiyani? M'bado wina upita, m'bado wina nufika, koma dziko lingokhalabe masiku onse. Inde dzuwa lituluka nililowa, nilifulumira komwe linatulukako. Kulowa kumwera ndi kuzungulira kumpoto, zungulire imaomba mphepo, ibweranso monga mwa mazungulidwe ake. Mitsinje yonse ithira nyanja, koma nyanja yosadzala. Komwe imukira mitsinjeyo, komwe ibweranso. Zinthu zonse zilemesa, munthu sakhoza kuzifotokoza. Maso sakhuta nkuona, ndi makutu sakhuta nkumva. Chomwe chinaoneka chidzaonekanso, ndi chomwe chinachitidwa chidzachitidwanso, ndipo palibe kanthu katsopano pansi pano. Kodi pali kanthu unganene kuti taona katsopano aka? Kanalipo kale lomwe tisanabadwe ife. Zoyamba zija sizikumbukiridwa, ngakhale zomwe zili mkuzazo, omwe adzakhalabe mtsogolomo sadzazikumbukirayi. Ine Mlaliki ndinali mfumu ya Israeli mu Yerusalemu, ndipo ndinapereka mtima kufunafuna ndi mzeru, ndi kulondesa zonse zinachitidwa pansi pa thambo. Ntchito yovuta imeneyi Mulungu apatsa ana anthu asauke nayo. Ndaona ntchito zonse zipangidwa kunja kuno, ndipo zonsezo ndi chabe ndi kungosausa mtima. Chokhotakhota singaongokenso, ndipo choperewera sichingawerengedwe. Ndinayankhula ndi mtima wanga ndikuti, taona, ndikuzenjezera nzeru kuposa onse anakhala mu Yerusalemu ndisanabadwe ine. Inde mtima wanga wapenyera kwambiri nzeru ndi chidziwiso, ndipo ndinapereka mtima kudziwa nzeru ndi kudziwisa misala ndi usiru. Ndinazindikira kuti ichinso chingosausa mtima, pakuti nzeru yambiri muli chisoni chambiri. Ndi yemwe ainjezera chidziwiso ainjezera zowawa.